Thaina mamangaida khungang amada yamna naha oiriba sanjen naha amakhak leirame. Magini haibada kanasu leitre. Mama mapa masul manau amata leitre. Mahak khungang dugi yamna ina kaira khunba lawam sabanupa amakhaki yamlaba sasan iroi hamengna singba kayamarum senaduna magi hingnina bagi lambi oizarame. Ayuk nungthil numidang haiba ma leite. Numit chupa lawam sabanupa dugi yam khraba sasan singdu apakpa lamhangda senaduna lei. Numit tarabasu mafamduna mahaki adumak potha phamni. Akanba nongzu akhak araw nonglei nungsit tawrakpa matamda khakta mahaki khangpoksang aduda sangduna lei. Khangpoksang adusu khungang dugi leiriba umangdugi sidaida mayam maraktagi yamna tamna lei. Nongma sanjena hasina sa sansingdu asang bahano marang kaina hauba umangdugi manak oina leiba lamhang amada thadoklamme. Aduga mana lamhangdugi nakanda hauba u pambi amagi makhongda phamduna lei. Matamasida umangdugi manunglomdagi sara mira khangdaba jiba amagi khonjelda yamna kanna kappa laubagi makhol taraklamme. Sanjena hadu anganga oibane tarakliba khonjelduda akiba phawramme. Aduga kari karamba sano kari khudongthiba thoklabagi hainasu khangningba phawramme. Khangningba langtaknabana henmankhibana akiba pumnamak tungoinaramlaga sanjena hadu tariba khonjeldugi maikei adomda asum laklamme. Khonjeldugi maikei adomda asum lakpa matamda ngaihakki matungdadi mahakna uramme. Asauba uzau pambi amagi asauba urada hingsaba amagi makhong loksillaga leiramle. Makhongdu uradudagi satokpadi ngamda satoknaba hotnaraga leiramme. Sanjena hadu hingsabadu uvada kibana maning handuna senkhige tawrammi. Tazaduda hingsabaduna hairamme. Ngaikho nupamasa nang aibu kiganu. Ai nangonda karisu tawroi. Nangbu aina karisu sohalloi. Aigi mateng amukta pangbirammo. Aigi khongsei ura sidagi ithanta lauthokjaba ngamdre. Aina lauthoknanaba phana kanna hotnarabasu hena khongse sokpagum I yamna thokle. Nang aigi mateng amukta pangbirammo. Aina nanggi matik saba awamal soidana mag pigani. Hingsabaduna adumna hairakpa aduda sanjena hadu tapna hingsabadugi manakta yamna kina sangsilaklamme. Aduga hingsabadugi ura laksilliba makhongdu lauthokpiramme. Aduga mana litliba phuritu lauthoklaga hingsabadugi sokliba I thokliba makhong aduda kisinbiramme. Sanjena ha aduna loksilamba uradu lauthoklaba aduda hingsabadu harauna makha taraklamme. Nupamasa ai yamna nungaire. Nangna aigi mateng pangbibasei yamna nungaire. Nanggi tobimalsei aina punsigi kauroi. Nanggi awamal aina soidana mag matik sana pigani. Law ngasigidi nang aiga loinana aikhoigi asauba luhongbagi thoram ama yaurusi. Aikhoigi luhongbagi thoramdo adukki matik yamna nungaiba thoramne. Nangsu saruk yarusi. Sanjena hadu hingsabaduna hairiba wa aduda masadu akiba phawramme. Sanjena haduki matawaduda khangladuna hingsabaduna makha taraklamme. Pakhat kanune karisu tawroine. Aina nangbu khudongthiba amata nanghalloi. Aduga yengu aikhoigi kangluptugi marakta nahakna sanglabadi nahak soidana mag khudongthiba nangdoribani. Aduna masei nahaki khwangdu punsillu. Asumna haiduna hingsabaduna thori manba uri thakai anirom sangba ama piraklamme. Aduga makha tarakki. Masina nanggi khwangda punsilabadi kanana sunangbu uba phangloi dawribani. Aikhoigi kanglupki marakta sanglabasu kanana sunangbu sokhanba ngamlaroi. Mataw asumna sanjena ha aduna hingsabaduna piraklibadu loksilli. Aduga hingsabaduga loinana luhongpham tamna laklamme. Mafamdu yoromdaida hingsabaduna haibagi matung inna ngasai hingsabaduna pirakhiba uri aduna makhwangda yasille. Aduga mayam marak aduda makhoi ani sangsilaklamme. Mafamduda lairamliba hingsabi mayamdudi makhoi masel amaga onsinaraga jagoi isai kaya marum tawduna nungaiba phangdoklamme. Ahing mayai chansilakpa nongyai matam oirakpaduda hingsaba singduki maraktagi masama u khwaidagi phaba hingsaba amana mafam aduaida hauba asauba u pambi amagi maru mara pumnamak yauna pulap phuktatlamme.
Aduga u pambiduna hauramba mapa aduda lainung phauna sangkhiba yaba pangsaw sawdaba makul amasu leirammi. U pambidu hek phuktatlakpagadi mafamduda leiramba hingsabi singdu haunaruba tawdana masa mathanta pisak piksenki. Masigi matungda hingsabi singdu mathang ahoba makulduda amamamtang oina chongthanaraklammi. Ngasai sanjenaha aduga lakminaba hingsaba adudi mayam marak adudagi khara leitharaga lehaurammi. Aduga tapna kauraklammi. Ho nupa masa, nangbu kadai waida leibagi? Hingsabaduna adumna kaurakpaduda sanjenaha adusu tapna khumlammi. Ai sida leye, nangi nanakta lepliye. Sanjenaha adu mafam aduaida magi manakta nakna leire khanglabada hingsabaduna amuk makha taraklammi. Nangsu mayamna chongthanakriba ahoba makhulsida chongthagadabani. Nang aigi ikutta setna payuko. Mataw asomna makhoi anidu hingsabaduna lamjinglaga ahoba makhulduda chongthakre. Sanjenaha adu yamna pakhatlammi. Hingsabaduki makhutta setna paiduna mamit kanna usilaga chongtharaklammi. Ngaihakki matungdadi mahakna mamit pangthorakpa matamdadi hek ubada angakpa phangna sawkhraba asauba ka amada leptuna leirammi. Angakpagi matongni mahakki punsida asuk yamna sawba asukki matik phajakhraba ka amukta udre. Ka adugi phaklangi akoiba maikei mari adusu sana ngaktana pumlang langi. Aduga ka aduda leiriba yamlaba makhoi mayamgi phampham sana thaknaba sing thamliba phan adusu aduki matik phajarammi. Mafamduda leiriba potchei sing adusu sanana saba potchei ngakta oirammi. Sanjenaha adu ngakna mafamduda leiriba potchei sing amadi ka adugi phaklang sing adu makhutna nanduna yenglammi. Ngaihakki matungda hingsabi sing aduna mafamduda ningthina siam saduna thamlamba makhalgi asa athak singdu saba hauraklammi. Sanjenaha adusu ngasaidagi karisu saraktabaga mabuk lamlakladuna lairamba asa athak singdu mabuk pena sarammi. Ngaihak saraba matungda mabuk thallabaduda Sanjenaha adu sor sangna hondoktuna makhutuna mabukta nanduna yenglammi. Wakhaldasu asumna khalli. Asuk yamba asa athak singsidi makhoina loina saba sungamloi. Aigi yumda hayeng sananaba khara pukhige. Asumna khanduna mana selakliba mapi marol sing aduda asa athak singdu asanba makhai hapsilammi. Luhongbagi thauramdu loiraduna mayam pumnamak makhoi gi leifam malem leimai thakta kakatnakhre. Hadak muksu Sanjenaha aduga loinana lakminnaba hingsabadu mayamduki matungda leitha haurammi. Sanjenaha adu tananaba kauraklammi. Ho nupa masa, nangbu kadaida leibage? Ai sida leye, nangi nanakta. Adudi nang aigi khutta setna payuko. Mafam sidagi thokhinaba tawsi. Asumna hainaduna makhoi anidusu malem leimai thakta kakhalaklammi. Hingsabadusu mana ngasai Sanjenaha aduda pikiba uridu khudol oina piramlaga magi punsibu kanbirakpagidamak thagat wahi kayamarum hairamlaga hingsaba mayamdugi matung inaraga satkre. Hingsabaduna satkraba matungda Sanjenaha adusu uridu puduna mahaki khangpoksang tamna laklammi. Mathangi ayukni Sanjenaha adu sak lamduna ngarang mana hingsabagi luhungphamdudagi purakhiba asa athak singdu khara puthoklammi. Sage tawrammi. Angakpagi matongni ngarang ta sakhiba asa athak singdu ngasidi saiba amata ngamdre. Sanjenaha adu panakanna asa athak singdubu sainanaba hotnarammi. Adubu saiba ngamdre. Kona thangdadi yamna kanna wana hotnaraba matungda asapotu machet amakhak phakpa yarammi. Adubu ngaklibadi asapotu heksikbagadi sanamatum oina khudak aduda olaklammi. Mayadagi taraklammi. Tauriba matududa Sanjenaha adudi angakpa amadi harauba punsinakre. Asumna Sanjenaha aduna asa athak singdu mathang siktuna asum yengba matamdadi magi makhyatu sanamatum ngaktana pik thalammi. Thajadana oirakliba angakpa thodok singdu ubada Sanjenaha adu aduki matik ngakpa amadi harauba phaurammi. Sanasing amadi aremba asa athak singdu ningthina mafam sana thamjilli. Madugi matungda sana khara puduna anakpa kaithel masa amadagi saba yaba asa athak khara
ꯂꯩꯔꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯥꯟ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯎꯒꯤ ꯐꯥꯟ ꯑꯄꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕ ꯉꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ 8 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯅꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯟꯗꯦꯀꯣ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯌꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ 9 ꯁꯨꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯎꯔꯤꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯈꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯐꯥꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯥꯔꯥ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?"
nang chairak phangningbra hai aigi sa san khara selaga nongmagi sara nongkhanari badu chara henge haibra sanjay nahadu logam saba nupaduna hairakliba waduda ingak ngaklammi logam saba nupaduna adumak ngangduna seiduna leibaduda magi sengdoknabagi matam phanglamde logam saba nupaduna amuk makha taraklammi chalo ngasigidi ai nangbu ngakpirabani matungda nang asigumba huran sithigi thabakse hek chenaramlaba nangbu aina lemna tharo chachkhar chalo ngasidagi nangi nasakto aigi imangda amuk hana uholakpa yaro mataw asumna maralsu leitana sengdoknabagi tanjasu mitkup amata pibidana sanjay nahadu isumsumna aranba taramme mahak mamaino thaduna yumdudagi yamna nungaitana akanba nongju marak aduda makhong tapna tapna thangduna khangpoksang aduda laklamme mahaki khangpoksang adu hek yorokpagadi mana hingsaba singi lohongphamdagi purakpa asa athak singdu ningthina khaw amada yomsilli aduga uri duga loinana ahing adumaktada thangnaba sahar masa ama tamna laklamme mahakna maphamdu hek yobagadi mahaki phajaraba atangba makhalgi ningthina leitinglaba pijol kaya leirammi aduga sauraba phajaraba sagol gari amasu leirammi masigi matung sagol gari dubu singnenaba masa mau paraba sagol mari amasu leirammi aduga mahakna sel piduna mioi kharasu neklammi magi sagol gari du thaunanaba amadi magi seba taunanaba mi khara neklammi asumna awatpa amata leitraba matung sanjay nahadu magi ningthiraba pijol singadu set chaduna yamna sing lemna sagol gari du tonglaga rajkumar amagi matawgum loyam saba nupadugi manakta amuk laklammi sanjay nahadugi oirakliba matawaduda khungangdugi miyamna kumhai yengbagum yengnarammi loyam saba nupadugi nupi amadi masa nupi adusu ngarangta oiramliba matawaduga ngasi oirakliba mataw asigadi yamna angakpa haibadu oirammi sanjay naha aduna masigi tanja lauduna mahakna loyam saba nupa adugi naitom sasabi masa nupi dubu lona nungsijarakpa amadi mahakna hingsabadu thengnaduna laibak phaba misak ama oikiba aduga mahakna numit khudingi masa nupi adugi tumpham kada sana mayom thamlamba pumnamak chithadana lithoraklammi waram khudingmak khanglabada hanana lana lauramba pumnamak sengdoknaraba matungda loyam saba nupa adugi imung aduna sanjay naha adubu harau harau okpirammi masigi matung sanjay naha aduna loyam saba nupa adugi maphamda mahaki naitom sasabi masa nupi adubu magi maphamda lohongbinanaba haijarammi loyam saba nupa adusu wafam aduda harauna yarammi khungangdugi miyam khangna yamna saungna lohongbagi thauramdu pangthoktuna masa nupibu sanjay naha adugi maphamda sinarammi masigi matung sanjay naha amadi loyam saba nupa adugi masa nupi aduga wata padana nungsi sanana nunga yaifana pankhirammi